Hello friends, welcome to my YouTube channel. Tuna kahin sei ding hi le, hatihsena YouTuber, social network khoi ho na, social media khoi ho a ding hi. YouTuber ho dinga main, Instagram, Facebook, Twitter ti ho khoi ho dinga na, very, very important. Ipi ham tile, na bol khel a le, alak lak a na leo thei hi na. Kon ipi bol ham tile, government in chi new rule hin sem hi. Hijeh chun lungset tah in chi video hi, sao le chom le, abul a kona ajona gei in hin vet dingin kahin tem e. Ipi kisei ding ham na ti ho hi phacha nahet diu kadei hi. Idan ta, eiho lah a jong hi, YouTuber len tah tah um tai na, sang tah tah um in. Hijeh chun kiven masat hi aphai na ti a kahin sei thei. Ipi ham ti chu tuna kahin sei thei. Ipi a kiven ding ham. Kipat masang, hello friends, kamin chu Bonga ahin. Thumbnail a namu bang uva chu, tuchung hi government in new rule na, new YouTube, social media langa new social media khoi ho jouse dinga new rule hin sem chu ipi ham tile, tua YouTube example a hin pen, YouTube a hi, YouTube khoi hi mi tam uvin. A channel len tah tah jong um, aneo jong um na. Aneo ho dinga jong hin, alen ho dinga jong hin. Ipi ham tile, channel i hon u hi sum muna dinga, YouTube hi sum muna ding hi na, social media jouse sum muna tabang hi. Sum i mu hi hoiya kona i mu ham tile, AdSense a kona sum, AdSense a kona sum kimu hi na. Hichu iti kimu ham tile advertise hilou promotion ti ho na. Example a na video na play teng le advertise sum ho khat na. Ani na chu hile pay promotion kiti na. Tua mi khat in, sum na pe a chi nahin, advertise pe in na ti ho. Example a game ho, game a video kipat masang ham, alailung ham a game chi game hi kiche mu vin ti na, ti ho ho. Promotion, pay promotion video hi, i bol, channel i, alet na le chun min na bol sah teitei diu. Cha hi iti bol ham tile, amasa a kona rule um ahin chi rule hi koimi chan follow na bol lou hi na, ipi ham tile kahin vetsah a rule chu. Cha chunga um ahin, pay promotion, if you acceptable anything of the value from a third party to make your video. Chi. Anoiya chun ga chele tick mark um in, my video content pay promotion like a product placement, sponsorship or endorsement kiti na chi. Cha hi click ngai ahin. Ahivang mi tamtah in ana click lou jeh uva hi tu chunga hi government in strict tah a hi part hin la hi na. Chi bol lou jouse chu alak lak a leo ding ahi ti hi ahin sei hi. Dan tile cha kona hi, mi kihilna na, phalou langa kihil langa tam a tam hi. Example a chu tu chung, tu kum le le a hi mi get hi a YouTube channel hi a delete peh u hi government in. Hijeh chun tua eiho apan ho, eiho lah a hi ga kiven them ding tia kahin sem hin na. Hijeh chun nahon video, promotion video na sem na bol a hile lungset tah in hiche pay promotion a hin na click teitei ding, na click ding tin le bou na i khat hi na. Ahilou le cha hi kasei banga chu, na kibol khel a le leo na ahi ti hi kahetsah ahi. Chu leuvin kati na hipon, leo hih uvin kati na hipon. Cha chu kiven them a le ei dinga pha ahi na. Adeh sena YouTube, asang ga kiti le YouTube subscriber ga mu hi, ahin. Tu chunga Pakistan a pa ti chu ipi lo vam ti le. A YouTube ijat million ham na subscriber nei hi. Ahivang chu delete ding tabang chu hin. Na boi a, na boi, boi sasa YouTube nahin sem, video nahin sem peh a nahin upload na. Chi neocha jeh a, chi khatvei ga click lou jeh a, na channel delete na te, na toh, na gimna chu amo bei sanga chun, chi rule hi government sem phacha i jom diuvin kahin tem uve. Hijeh chun, chen chu hin, i leo nom lou uva ahile, i bol diu na. Ahithei le chi hi, eiho lah a na, aneo alen lah a hi, hin share diu. Tin le eihon i kihet diu hi na, ti chu kahin sei nom hi. Ka channel subscribe lou nei le lungset in subscribe in ti jong kahin ti me, kakipah e.